Tangkhul Baptist Church, New Checkon, Imphal wui ringkaphā salām khami eina ngasoda, Jishu Khristawui mingli salām sādalei. Na ajana khare sāsākha, kala TBC Checkon li ngasunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung samthākhuida, ajawui chānkaphā nganā ngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Arui ngathor, hikathā ringkaphā ngathor, Varivarāwui ringkhanuiya zimiksho atam hili, rāzangda khalei saikorali Khristawui mingli ringkaphā salām sādalei. Achāva ishi yaokahomana nganingsāki kajina. Kha thang ithum seihā kasādila zanghaira. Hi Talui Baptist Church li ashiwui Copper Retreat wui vang eina resource person sākhavai achonthang date 20 li thuikahaina. Akhama ngathor hanungra. Ana awui vangla ithum seihāla sāmihaira, seihāla sāmiluishitsa. Camp chili ringphālāk eina sādalei da hānga. Kala mi shākhani lāngdana registration sālaga ringphālāk eina sādalei da pao sādalei. Varewui sokhami ngasāranu, ana zatda khalei saikora ithumwui sarukli zanga. Ana mathāda tamchitheikahai, sākahai saikora chi ithumwui vangla zangsera. Varivarāna mataikhamei sokhami awui tunglila tāshungmiranu. Manglā kachungkha huikakhui chi tekhamatei ngasāranu. Awui vangla ithum atam kachida phaningunglaga seihā sāmisa. Ana makhaleiwui vang eina ngathor atam hi ina tuikhut khani akhamanglala ithum seihā kasā eina ngasoda machukngarumsa kajiwui vang khanganingna. Ithumlila, ilila nathumna seihā kasā eina ngasoda nganāmilu kaji hila rilāk eina nathum saikoralila pokhangaina. Arui ngathor ina machukngarumki kaji Bible text chi ishi Bible pāmivana mathālāk eina pāshokmihaira. Ningshiya, Varena somiranu. Jishu Khrista hi Varivarāwui nao ngasāsālala, ana okathuili rālaga mikumo akha thāda rākapharāna. Yang. Ana okathuili rālaga mikumo akha thāda rāpharāi, kala rarkai. Chiwui vang eina, aja mikumo ithum saikorana kathai kathei thāda, ara kathai theiya. Ya, ru kachangla leiya, malung khavātla leipapama. Chara katā, hikathā thā, mikumo ithumna samphangda khalei saikora hi ara feel sāi. Awuilila chithāda kachot kachāng leisera. Ithumna Bible text, pāshokkahaiya Bible text, chiwui athishurda pākhayang chitharanli, ngathorshong eina haophoka ya, ngathorshong da haophoka. Jishuna Jerusalemli vālaga, ngayā chi Jerusalem chili mapisangla, ana Bethanyli ungpisanghaowa. Laga ngathorshong kajina wa. Ngathorshong ara Jerusalemli latvāluishitkida, shongfa chili khavā chitharanli, Jishu kathai rāshunghaowa kajina. Jishu kathai rāshunghaowa. Chieina Jishuna shongfa phei chili yangkhavā chitharanli, khaorarong akha theida apam chili vāi. Kala athei saikhavai hophā yanga, kha chili anā maningla khikhala masamphangmana da hānga. Chieina Jishuna khaorarong chili hānga, athei mamatheiluilākranu da kahāng eina khaorarong chi ngarāngda ngahuihaowa da chithāda hānga. Leikashiyabing, arui ngathor ithum saikora thuklāk eina machuk yangsersa. Ithum Vareshi sālaga zingkum kasāngkha kahaira. Nala Vareshi sāda zingkum kasāngkha haira, ila Vareshi sālaga zingkum kasāngkha haira. Ishi Tangkhulna Vareshi sālaga zingkum 125wui nitrei mayon haira. Kha, saikorali ngahānkhangai pana, na ina Vareshi sāda khalei, Vareshiwui mirin, khaora thong, khaora theirong thāda, athei mamatheila anāmang eina leida leikha. Maningakha, athei kachungkha khamatheiya khaora rong sāda leikhala kaji saikorali machukngasakngaiya rangthora. Varivarana ithum avava hili yang, athei khamatheiya arong avava ngasāngasakngai. Nalila matheingasakngaiya, ilila matheingasakngaiya. Vareshi mirinli ringlaga athei matheingasakngaiya, Varivarana ithum saikorali. Khiwui vang khala jilaga, athei makhamatheiya arong chiya khikha masāvaimana. Athei makhamatheiya Vareshi chiya khikha masāvaimana. Jishunala khaora theirong chi khavā chitharanli athei matheisāsi kaja. Khaora theirong chili makhon shisāmara. Kaja athei khamathei khaora theirongna. Kha athei ana khavā chitharanli athei mamatheisāthumada, ana khonshi kaji eina ngarāngda ngahuihaowa. Ngarāngda ngahuihaowa. Ngarāngda chili thenghaowa chi. Kathembing scholar kaikhana kahāng, Bethany-wui shongfa chieina arui Jerusalem vākida khalei shongfa chiwui ngarem chili khaora theirong lei kachungkha leiya da hānga. Anava tim fuhaiya, kha atheiva mamatheimana da hānga. Hāng scholar kaikhana. Atheiva mamatheimana chi. Chithāda apam chili leida khaleiya khaora theirong chieina Jerusalemli leida khaleiya Vareshibing chili chānjam sāi chi. Jerusalemli leida khaleibing chila Vareshiva ngamani chi. Vareshi ngamani chi, kha ayarli yangkhavāliya Vareshi ngamanlāklaga alungliya Vareshi makasā. Chikathāna chungmeiya da hānga. Aja ithumwui alunglila machukyangsa. Vareshi khangamana kayākha zangda leikhala aja ithumwui alungli. Kala kachangkhat Vareshi sālaga, kashunglāk eina okthuida khalei kayākha zangsārakhala, khipānakhala ithum mahāngrarmana. Kha nana ina sāda khalei, nawui otsak, kala ina sāda khalei, iwui otsak, chieina theira. Yang? Aja ithumna Vareshi sālaga khangamana Vareshi sāda leisākha, Vareshi sālaga Varewui sokhami samphangki kachili khonsat samphangpaisina. Ithum machuksa. Varivarana ithum saikorali okathui hili chihokharā hiya leimamangli thāda, ai, na okathui chili thāda vālu da chihokharāva maningmana. Kala okathui hili leida khalei ot saikora hili nawui kapen sākhuilu, nawui sākhangai sālu, nawui ningkachāng sālu da chihokharāla maningmana. Aja ithum saikorali, ithum saikora achang ngateiser sālala, kaikhana aso alet mathālāk sālala, kala kaikhana pheitek sālala, kaikhana khanang khok sālala, kaikhana khak mashokla leisālala, aming matheimada leisālala, Varivarana mi saikora chili awui darkar khaleiwui vang eina okathuili ithum saikorali chihokharāna kaji hi ithum saikora mamaraiasa. Kala mamaraingasakngaimana. Chiwui vang eina ithum saikora hi Vareshi akha sāda nali ili khi sāngasakngai khala kaji hiya, ithum atam kachida Vareli ngahānmamānlaga okathui tātā sāi. Varivarana okathuili ili chihokharai khiwui vang khala chang, khi sāngasakngai khala chang kaji hi ithum katheila tātā sāi. Kala Varivarali khangahānla tātā sāi. Ithumna Matthew chapter 5, verse 14, 15, 16 chi kapā chitharanli hithāda kapihaida lei, Bible verse li chang. Nathumna apukvawui kahorna, kaphungtungli sākakahai keinung chi mathumhaipaimanei, la mibingna thaomei sālaga luk eina makhumhaimanei, kha thaomei chi sārkhavai meishongli haida, shimlungli khalei saikorana kahor samphange. Nathumwui kahor chi mibingwui mangāli horngasaklu. Chithākha athumna nathumwui kaphā otsak chi theilaga kazingramli khalei nathumwui Avāli masot chikatre. Bible text hi matailāk eina Proho Jishu Khristana awui sākhangathabingli kahāng tuine. Ha? Proho Jishu Khristana awui sākhangathabing chili hāngda khalei khamataiya chiya khikhala jiakha, nathum okathuiwui kahorne, shine. Ya? Nathum okathuiwui kahorne. Chieina nathum saikora okathui hili, tangkhamang lungli okthuida khalei athum saikorawuili vāda, nathumwui kahor chi horngasaklu da Proho Jishu Khristana awui sākhangathabing chili kahāng kasāne. Hili matailāk eina hāngda khalei tui hi, Proho Jishu Khristana awui sākhangathabingli kahāngmang maningla ithum saikoralila kahāngne. Ithum saikoralila vālaga kahor chi mibingwui mangāli horchitheingasakngaiye. Kakhaneli, kaphungtungli khalei keinung chi mathumhaipaimanei da hāngda khalei tui hi, Vareshi ithumbingwui mirin kharing kharak kasā khavā chili kahāngne. Vareshi akha sāda nawui iwui kasā khavā otsak chānsam, chānhan lāhan ya, tuihān acham aram, saikora mibingwui mangāli kaphā otsak chi sāchitheilu. Kala chi sāchitheilaga ringlu, ringphalungra kaji kasā, kahāng kasāne. Chithāda kasā eina mibingna Vareshiwui khamathā chi theira. Vareshi khipānakhala Vareshiwui khamathā acham aram mathumhaipaimanei. Nawui otsak, nawui tuimatui, nawui chānhan chieina mi saikorali tamchitheilu, mathumhailu, Vareshiwui mirin kaji kahāng kasāna mo. Atam akhali Sabse Bade Kaharni, Vareshi makasā apamkhong akhali vāi ji. Kha anina khavā apam chi kathākhala jiakha, chiwui leida khaleiya mibing chi Vareshiwui pao hākashok atam chitharanli sāshinai ji. Kala awunganala mahāshokngasakla sāshina, sāshilāk eina sāhaoda ani Proho Jishu Khristawui paokaphā mahāshokpaithui ji. Chieina anina apam chili pamlaga, Khristawui paokaphā hithai hithai da mahāngshoklala, anina chili leida khalei mibing saikora chili kaphā sāmi ji. Khanangda khalei, chotda khalei, kachamnaobing, kachot kachāng samphangda khalei saikora chili otram ngathāmi ji. Kakhanang apa chilila otram ngathāmi. Kachāda khalei pa chilila sheba sāmi. chotda khaleipa chilila ngachonmida kasā eina, ramnao chiwui mibingna aniwui otsak saikora chi ngasānyanglaga, kala aniwui kasā khavā saikora chi theilaga, ram chiwui mibing saikora china anili leikashi kala ngahānkhangai. Thāda kathāda hāngsi do. Aniwui otsak saikora chi theilaga ringkaphā ya, hāngkhavai maleimana chi. Aniwui otsak saikora chi theilaga mibing saikoranala ningchāng haowa. Aniwui kasā khavā saikora chi theilaga mibing saikoranala leishi haowa. Chieina ara awunga chinala vālaga apam chili vāi chi. Nani kachikathā dharma kazat khala? Naniwui otsak mathāi da vāngahānlaga, ini Vareshina hithāi da kahāng eina awunga chinala, o, ara ramnao katonga aniwui dharma mi saikorana zatphalungra kaji hi order tāhaowa chi. Chithāda tui eina mahāngshok sālala, pao eina mahāng sālala, otsak eina nana ina sāchitheiakha, Varivarāwui tekhamatei chi mibingnala theikhuipaira kaji hāngngaina. Kathum sāda Jishu Khristana hāngluishita, thaomei sālaga, luk eina makhumhaimana, kha meisongli hailaga, shimlungli khalei saikora kahor chi samphangserra. Hili hāngda khaleipana, Vareshibing saikora hi Jishu Khristawui thikasurana. Yang? Kala awui thikasura akha sāda, nathumwui kahor chi mathumhaialu, kha mibingwui mangāli horngasaklu, kaji hi Vareshibing ithum saikorali kahāngna. Arui ngathor church li rāzangda khalei member bing saikora chi sai. Khararnaobing maningla, inaongarābing, iruingarābing, nathum saikorawui ngachaili zangrāhorwui khamathā makatheina chungmeirapai da khui. Yang, zangrāhorwui khamathā, kachāngwui kahorwui khamathā, kajina wo. Chi makatheina chungmeirapai. Khiwuivang khala jilaga, nathumva kaphungli pamlaga rarkakā maningla, aja tampakli pamlaga rarkakāna. Tampakliva electric na horhaoda zangrāhorwui khamathā chiakha matheimana. Yang, zangrāhorwui khamathā chiakha matheimana. Electric na zangrāhorwui khamathā chi shimān ngasak haowa. Kha achālakha, achālakhawui atamli, kaphungli electric mathāda makhalei atam chitharanliva, zangrāhorwui khamathā hāngkhavai maleimana. Zangrāhor chili ngasānlaga mibing saikora ningli thāda awui khamathā rāshungsera. Mayarngarābingnala zangrāhor chili ngasānyanglaga ning mayungngaroka. Awui khamathā chi yanglaga yang. Kha chili ina hāngkhangai pana, kala ithumna theiphalungki kaji chiya khikhala jiakha, zangrāhorwui chiakha khamathā chi, mibing saikorana ning mayungngasakda khalei saikora chi, kachāng akhalattawui kahor maleimana. Yang, kachāng akhalattawui kahor maleimana. Kha kachāng chili zimikna kapkharor chitharanli awui reflection eina kachāng chiwui khamathā chi, kachāng chiwui khamathā chi katheina ithumna yang. Kachāng akhalattawui kahor maleisālala, zimikna horkhangasak thāda, aja ithum saikora, Vareshi ithum saikora hila, ithum khalattawui kahor maleisālala, Proho Jishu Khristawui kahor chieina ithum saikora hila kahor akha ngasāda, Khristawui mangāli Vareshibing ithum saikora hila kahor leiya. Kaikhana kahor teowa, kaikhana kahor kachungkha hora. Kha thālala saikora chi Proho Jishu Khristawui kahorna. Ithum kahor chi mashimān ngasakhaisa kaji kachikāng kasāna. Ithum saikora Vareshi akha sāda nawui kahor chi kachikathā apamli, yang, kala khipāli horchitheira khala jiakha, aja nana ina pamda khalei apam hilāka. Ithumna horchitheiki kaji apam hilāka. Apam hiya mavareshibingna puilaga kuinamlaga leida khalei apam hili ithumna, ithumwui kahor, Vareshi akha sāda nawui kahor chi athum saikorali horchithei ngasakki kaji apamna. Varivarana mi khipālikhala mahorhaimana. Ana ithumli kachichāwui talent ngatei ngateida misera. Kaikhaliya government otpam sāngasaka. Ya? Government wui otpam samphanglaga kahaka otpamli nganingngasaka. Kaikhaliva government wui otpam samphangngasaklaga kateowa otpamli nganingngasaka. Kala kaikhaliva leilonlaga okthuingasaka. Saikora hi Varivarana khamina, Varena khamina. Hithāda ithum saikorali ngatei ngateida talent misera, kala teorala leirala Khristawui vangna. Kahaka chiwui vangla, kateowa chiwui vangla, katonga Khristawui vangna ngaraichāsera, kahak kateo maleimana. Kahaka chinala kakashunga Vareshi akha sāda ringchitheiranu. Ya. Kateowa chinala, otpam kateowali pamda khalei a chinala, Khristawui vang kakashunga khamashung apong chili nganinglaga otram ngathāranu. Aja school college li tamda khaleiya inaongarābing, iringarābing, nathumna college li, school li zatda khalei atam chitharanli, Vareshi akha sāda nawui kahor chi athumwui mangāli horchitheipai. Nawui otsak eina, nawui chānhan eina, nawui khararnaobingli, ojābingli, nana Vareshi akhawui acham aram, nawui kahor chi tamchitheipai, nawui eina theikhuiranu athum saikoranala. Aja nana ina pamda khalei apam hi mavareshina chungmeida khaleina, ithumwui khongnainaobing. Nawui ngaremli leida khalei, iwui ngaremli leida khalei khongnainaobing, mavareshina chungmeida khaleina. Athum saikorali ithum Vareshiwui kahor, ithum saikorawui chānhan acham aram kala khamathā otsak sālaga ringchitheisa. Kala nawui khamathā otsak chitheida Jishu Khristawui khamathā chi athumnala theikhuiranu. Jishu Khristawui khamathā athumnala theikhuiranu. Kala chi theikhuilaga ithumna khorumda khalei Avāva chilila masotmiranu kajina. Chi ithum Vareshiwui sāphalungki kaji otsakna. Ithumna Mark 16 wui 15 chili pākhayang chitharanli, Nathumna okathui apam katongali vālu, kala miyur saikorali paokaphā hāshoklu da kapihaiya. Varivarana ithum saikorali Jishu Khristawui paokaphā hāshokkhavai kasoya. Kha ithumna, ithum khalattana, ithum avavana paokaphā chi mahāshokrar sālala, aja ithumwui alungli leida khalei, church wui alungli leida khaleiya, ithumna chihoda khalei evangelist, missionary athumbing china pao hāshokda khalei saikora chi ithumwui sarukla zanga. Khiwuivang khala jiakha, aja nana mission li mida khaleiya, mission wui vang sāda khalei, nana mashivamlākla mission wui vang khuishokda khalei saikora chi, chiwui vang eina athumna pao hāshokda khalei chi nawui sarukla zanglāka. Chi Vareshi ithumna sāphalungki kaji acham aramlāka. Ithum Vareshi akha sāda, otsak saikorali kaphā sāchitheilaga kharing, kala kaphā sākhami hila ithum tamkhuisa, shikhuisa. Chieina ithum saikorana paokaphā chi vāda mahāshokrar sālala aja ithum saikora saruk samphangda lei kaji mamaraingasakngaimana. Khanaowa sāda leikashiyabing, ithum zingkum hirankha Vareshi sālaga nawui iwui Vareshi rin kathāda leili khala kaji khanaowa sādala ngahānngasakngai. Ithum kachichā khalatta ngahānsa, nawui Vareshi rin kathāda leikhala. Vareshi akha sālaga nawui iwui manglā rin mararsanglākla, iya Vareshina da ringda leiakha, chikathā mirin chi Varivarawui ningyāng khaung maningmana. Kha Vareshi sāmamān, rarsangmamān laga kharing chi Varivarana ningkachāngna. Chieina ithum Vareshiwui mirin, manglā rin rarkasang eina ngasoda, ithum saikora Vareshiwui khamathā athei matheilaga kharinga mirin chi ringserkhavai sāsa kaji hi aja shilāk eina nathum saikora mangāli sāki sākhangaina. Saikorali Varena somiranu.